adoktsür, kü menen masü jashi jashi. Asen tizü nung ajak remogo, Tsüngremi aji ashi. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi atalokdir, tetiba sülen dang anidaktsüni ajak toktsür. Yisu den aotsüni ajak toktsür, mela sendangsang kechi kechi. Yisu mayim aser nüngsang kechi, item lira teperi. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi atalokdir, tetiba sülen dang anidaktsüni ajak toktsür. Yisu den aotsüni ajak toktsür, oleni pai anitir anir, ni metet pai kümzüka anitsü, ajak pai agütsütsü. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi atalokdir, tetiba sülen dang anidaktsüni ajak toktsür. Yisu den aotsüni ajak toktsür, ni kechi ajangzüktsü sempet, kibur matem mejembi tepela, sentsü wangshi angutsü. Kechiba Khrista sülen aotsü, taküm nung kechi atalokdir, tetiba sülen dang anidaktsüni ajak toktsür. Khrista nung temeim amangba purtem ajak dangi anepdang tepela temoatsü salem den, küm tasen tepela salem abener. Tanep anogoba ya mezüng onok associate pastortem fellowship melenteper külen nokdakba anogo mapang ka lir. Yashi onok pei fellowship lemzükja aliba nungi arua, nia iba Merali fellowship nung 2021 nungi tenzüka inyaka aotsü asoshi tapa ajanga maongka teyari tulu agütsüba asoshi pelar. Aser iba temoatsü akia asenok ajaki lemsatepteta inyaka aotsü asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Yensem fellowship nung küm pungu ta shia lidang, nüburtem tamang sarasadem teyaritep ajanga, ni aser ozü kibong anüng akong mesüdang, taküm aba wadang ajak nung kanga dang ama litepba yaritepa arogo, anungji tapa Yensem fellowship sangaranga kanga dang pelaba metetdaktsür. Ni aser ozü kibong taküm arishi lidaktsüba ya asen tapa amangba purtem tamang sarasadem ajanga lir ta onok ajaki nenok ajak dang kanga dang pelaba lemsateper. Tanep anogoba ya asenok ajak asoshi sarasadem sentong ka agitsü Tsüngrem nem tenüngsang agüja nokdaker. Iba January ita asoba purtem asoshi, aser shilushira manemba purtem asoshi, sarasademtsütsü asoshi, asenok koika yongya süta mendeba lir. nenok ajak dang iba tamang sarasadem telongjem nung atentsü asoshi, aser Tsüngrem teyari leniba kadakjang ni ta asenok den sarasademtsü asoshi, tamasa ni Tsüngrem o ka yamai azüngtsü aser January ta asortemi teka mekangtsü, shilushira manemaji Mokokmi na yipten nung kidang dang saktata liyonga hospital nung shirnoksa lir. Teka tajiji mekanga atatsü aser ni yamaji iba laishiba ya zünger külen sarasademtsütsü ta südi. Tenüngsang Ken number 71, tekong 1 nungi tatsüka yamai zünga aor. O Kibuba, ne dak ni jenoker, ni kodanga taktaktsü. Ne temeshiba nung ni kümzükang aser yariang. Kü dang angang aser ni kümzükang. Na kü jenokdak lung süang, ni kümzüktsü asoshi tashi tait mitsa, kechiaser na kü lung aser kü mitsa. O kü Tsüngrem, tamajunger kübok nungi ni kümzükang, ochi mashir aser temenenpur kübok nungi ni kümzükang. Na kü timla lir, O Kibuba. O Kibuba, asangwa nungi na kü mulung alemdak. Tasü dang nungi ni ne dak metaloker. Ketsünu menden nungi ni agitepaji na lir. Maneni ni ne tenüng asangtsü. Iba ita asortem, aser shilushira manemaji agi tonger, koba tia nung kong lir, teka tajiji mekangtsü, aser asenok den ni sarasademer. Hallelujah, hallelujah, tianglur taküm Tsüngrem. Küm tasen ka nung sarasadema taba ama nai anioktsüogo. Aser tanü January 10 tashi moaja kümzüka aniba asoshi, tianglur Kibuba taküm Tsüngrem Yisu ajanga tenüngsang den tetushi agüja sarasademer. Na taküm alidang, ne tenüngsanga iba lima nung sayadia jenti inyaktsüogo, item ajak bilemteta, tanep anogo, iba January ita asoba purtem, aser shilushira manemaja agi tonger, kija kibong, hospital, jaka balala nung, timtem tushi agi sünga aliba pur, teka mekanger koika, ne tsüngdang ajemalua lir, taküm shia dak, nai semdangang ni ta, iba temeshi sabang nungi, tanep anogo, ne nüburtem asoshi, teyari agüjang, timla agüjang, taochi agüjang ni ta, Tebu Techir Tanela Temeshi tenüng nung sarasademtsür. Kibuba, ozü Mokokminba tashi mait sarasadem nai agizükangma. Aser Kibuba, iba küm January ita asortem atema taküm arishia anema lidakjang, na külema na tushiba nung shilem agitettsüsa nai moajang, aser Kibuba tsüngchisa ne tenlitepa takümtem asütsü, iba January ita asoba taküm shia moaja meshiteta sarasademtsüba den, koika shilushira manemaji Mokokmin agi tonger, yipten nung, hospital nung, aser jaka balala nung mena lir, ne tsüngdang item nüburtem balaka ano bener arua toktsür, nai agizükangma, ne tsüngdang tamakoktsü kecha mali nung, na tianglur taküm Tsüngrem Kibuba, ne dak item nüngdaktem atalokdaktsütsü, nai mesüaruba takümtem maneni dang yariang ni, anepjang ni ta, taochi teyari meshitsür, tzü jemnüdang nai tzü agütsür, chiyongnüdang nai chiyongtsü tajungtiba agütsür. O Kibuba, ani süngzükdak bushidang nai tajungtiba lapoktsür. Ne tsüngdang onok kong nungi jembua alitsü, nai ajak ngua li nungji, item shilushira manemajirtem, tianglur Kibuba, na bilemteta iba timtem ajanga ne dangi arua koda, nai agizükang, senepjang, taküm ozü ji ajema ajakji, temang shi asoshi taba kümdaktsüba den, Kibuba ne Tanela Temeshi, tarok ain ajanga, aser temoatsüba tashi ajanga, nai semdangang ni ta moaja, iba anogo, ne tenüngsang ana külemba nung shilem agitepdang, O Kibuba, tasoba anogotem ita, aser shilushira manemajir ajak bendanga tokja, Yisu tenüng nung sarasademer ya ajak ne mulungsang. Amen. Temeim amangba purtem ajak dangi, asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim aser küm tasen salem bener arutsür. Tanüba yangi asenok den Tsüngrem o ka ajanga lemsatsü, Tsüngremi mlia kantsü nungji kanga dang Tsüngrem tenüngsanga pelashishia nokdaker. Tsüngrem o dangi memeyipdang nüngdak kar yamai metetdaktsür. Asen arogo, yakümküm nungi senep lokti makateti lia arogo, aser asenok ajaki iba lokti tekülem kanga dang menungra sarasadema yongya atar. Asenok tensa tang tera tajungba ta asenoki bilemer, anungji iba lokti senepji asenoki tenzüktsü. January 17 aji Deobar asütsü, iba anogo nungjagi asenok tekülem lokti, tekülem tenzüktsü. Aser tekülem agitsüba yimya yamai asütsü, Deobar anepdang senep telok ana kümer asenoki agitsü, mezüngbuba telokji 10baji anepdang nungi tenzüktsü, aser kasa senepji tanabuba telok asoshi 1baji nungi senepji agitsü. Anungji Deobar shia asenoki telok ana lemsar fellowship shia nung anaben senep agütsü. Anungji asenok ajaki sarasadema yongya atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Aser combine senepbo mapang tatsüka asoshi asenoki makai atatsü ta asütsü. Tanabuba nung, aonung senep Budhbar aser Honibar, aonung senep ya aki ama külemi dang asenoki agitsü. Fellowship shia nung asenok aji aki mapang nung koba mapang nung tenzüker, yamaji dang asenoki akiyonga aotsü. Anungji aonung senepbo ajak külemi agitsü, anungji ibaji asenoki temulungjang nung yur külen, yamaji araki shilem agitsü asoshi metetdaktsür, 17 nungi tenzüktsü, aser iba sülenjibo Budhbar, Honibar senep ajak asenoki kayonga aotsü ta asütsü. Tetsür senep asoshi, tetsür senepba tenzüktsü aser ibaji 14 January anepdang, Brihostiba anepdang asütsü, 14 anepdang shia, anepdang nungi tenzüker külen, fellowship shia, tetsür senep aki ama tenzüktsü, anungji tetsürtemi ibaji bushia arutsü metetdaktsür. Aser mapang tatsüka asoshi, tensa agi memelar asünungji, lanur senep, youth senep, aser Christian education senep, tang koba online nunga kiarudagi yamajisa akiyonga aotsü, anungji mapang tatsüka asoshi, iba yimya nungji agitsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Aser telok ana Sunday alemtsübabaji, lemer külen tir yimyim paper nung agütsütsü. Anungji na group 1 nung tena lir aser 2 nung tena lir ibaji repranger külen, ataba mapang nung juagi külemtsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Ni tanaba asenok asoshi azüngtsü shimtetba laiji, Lipok tapu 2, tukong 18, 21 nungi 24 tashi yamai azünger. Aser Kibuba Tsüngremi ashi, nisungji kecha alitsü majung, ni pa asoshi tetemsü teyarir ka yangludi. Idangji Kibuba Tsüngremi nisungji süngmanga mejangdaktsü, aser pa tesarüt ka agiteta aji shi agi mejembangtsü. Tesarüt koba nisung nungi agitet, iba jagi pai tetsür ka yanglu, aser la nisung dangi anir aru. Idangji nisung jagi ashi, tang ibai kü teret nungi teret aser kü shi nungi shi, la dang tetsür ta ajatsü, kechiaser la tebur nungi agitet. Anungji kinungburi pei tebu aser tetsü toktsür, pei kinungtsü den sentepa alitsü, aser tena shi ka dang akümtsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga pai asenok maneni moajang. Taküm küm asenok 2021 asoshi arogo omen ka shimteta lir. Aser iba arogo taküm küm rangloker inyaktsü asoshi omen ka agütsübaji tashi tait Christian kibong ta agüja lir. Aser iba omen dakji rangloker külen küm piyong mapang balala nung sanakertemi Tsüngrem o tesayuba balala agüja asenok kibongtem yaritsü merangtsü. Aser ni tanap iba omen indang okila tatsüka asenok den lemsateptsü asoshi merangner. Meimchirtem asoshi, Tsüngremer sentong nung nisungji kecha isolate sa alitsü asoshibo meyangluaji. Saka meimchirji lokti society den külemi dang alir. Anungji meimchir asoshi loktiji kanga dang tongtibanga. Aser alima nung lokti tetenzükdak, aser lokti tilatibaji kodang jungjunga bilemdangdir kibongba ya li. Kibong ya ajaki metetba ama, Tsüngremi longjemtsüba tebur ka aser tetsür ka dang ajaraji. Ano Tsüngremi mulungjemtsüba kibongtema kar lira bangla, itemjia Tsüngrem aser arogo dang tatok meshiba aser Tsüngremi tatok agütsüba ajanga Tsüngremi longjemtsüba kibongji akümtsü akok. Kodang kibong kaji Tsüngremi longjemtsüba kibong ka kümdir, ibaji Tsüngrem aser meimchir rongnung amshitettsüba temoatsü kibong ka asütsü, aser item jagi alima nung Tsüngremer sentongtem atalokdaktsür aji. Anungji kibong ya Tsüngremer nükjidong tulu atalokdaktsütsü asoshi onsara dang tongtibang asütsü. Anungji asenoki asen kibongji jungjunga yangertera bangla, idakji züngsem ajakji takitsü takümtem dang asütsü. Aser item jagi lokti nung shilem agia loktiji nungitang, idakji Tsüngremer nükjidong aika dang ataloker. Anungji kibong nem temulung agütsütsübaji, aser asen kibong yangertsübaji, junga yangertsübaji, kanga dang tongtibang asütsü. Aser ni tanap, iba okila nung ya, kibongji kechiba tongtibang, kechiba kibongji tongtibang, itemji tera bener arua lemsateptsü asoshi merangtsü. Mezüngbuba nung, Khristan kibong ya Tsüngremi tenzüktsü, aser Tsüngremer nükjidong tajung asoshi meshiteta ayuba lir aji kibongbaji. Lipok tapu 2 nung, Tsüngremi alipokdang meimchir Adam aser Eva yanglur longjemdakja kibong tenzüktsüba asenoki Laishiba nungji angur. Tsüngremi kibong tenzüktsüba inyak yimto kodang reprangdangdir kanga dang jangratemtsüka lir aji. Tanü asenoki Laishiba nunga züngogo. Tsüngremi ashi, tang asenoki asen ama asen mesükba nung meimchir yangludi ta asü. Anungji Tsüngremi meimchir yabo pa mesükba nung yangluba. Anungji Tsüngremi pa mesükba nung mezüng Adam yanglu, tetezü, tebur ka yanglu, Lipok 2:7 nung, Tsüngremi ali agi ajungli bena arua iba jagi nisung yanglu ta shia angutsü. Anungji Tsüngremi pa teka agi pa mesükba nung meimchirji yanglu aser pa tangula apoktsü aser nisungji akümlir akümaji. Kanga dang special sa Tsüngremi meimchir yabo yanglua lir. Tanga tiyanglubatem to reprangdara bangla, na, Tsüngremi pa o agi shia adokdaktsüba asenoki angutsü. Saka meimchir yabo pa teka agi, ali bena arua agi, pai pa mesüka yangluba kanga dang special sa meimchir yabo yangluba asenoki angur. Iba sülen nisungji Eden atsüki nung yutsü. Ano Lipok tapu 2:18 nung asenoki tang züngogo Tsüngremi nisungji kecha alitsü majunga ta reprangtet anungji, tapensaba ka asoshi nisung nemji teyarir ka yanglutsüdi ta aser, tebursang tesaret nungi agiteta tetsür ka ephah yanglur, nisung dang jagi anir arua agi agütsü. Aser idangji nisung jagi kanga junga agizüktetba indang Laishiba nungto asenoki züngogo. Pa ya shi, tang ibai kü teret nungi teret, aser kü shi nungi shi, tetezü, ya tangar masü, saka iba ya ni ya, na, kena ka danga ta pai agizüktetba indang asenoki angutsü. Aser iba anogo nungi tena kinungpo aser kinungtsü küma Tsüngremi kibongji tenzükdaktsü. Anungji kibong yabo alima meimchiri purapuchia tenzükba masüji. Saka Tsüngrem pa teka agi yanglua pa sentong ka nung meshiteta tenzüktsüba. Anungji kibong yabo Tsüngremer lokti ka yabo atam atam masüji. Kanga dang kümdanga kü dang asütsüji nüngdaker. Kechiba süra bangla, ya Tsüngremi tenzüktsüba, aser Tsüngremer sentong ka nung kibongji tenzüka lir. Ya junga kü dang süa yangertetra bangla, iba ya ajanga Tsüngremer sentong tajung aika dang ataloktsü kechiaser kibong yabo Tsüngremi tenzükba lir. Anungji, kibongji kanga dang tongtibanga ta asenoki mezüngbuba nung ibaji angateter. Tanabuba nung, kibong ya alima tongtiret, backbone of the nation ta shiner. Alima nung lenir tajungtiba, aser alima nung lenir tulutibajia kibong ka nungi adoka lir. Ano, alima raksatsür, na alima dangi teraksa benarutsür taküm kaja kibong nungisa adokaji. Anungji nisung tajungtiba, aser nisung tamajungtiba anapronglaji kibong kaka nung yangluba temdangaji. Anungji alima yanglurjibo kibong züngsem, na? Aser ano alima raksarjia kibong züngsemsa. Kibong nung ya tokbatemi dang item mapatemji inyakraji. Kodang asenoki, asen kibongji kanga dang junga yangerteta junga kü dang sütetir, asen kibong züngsemtemji tajungtesa asütsü, aser item züngsem tajungtem jagi lokti balala nung ayimjema shilem balala agia nungi dang alimaji mejungi malitsü. Alimaji ajungtsüsa. Alima tangiter. Aser alima yanglurji kibong nungi adokba züngsemtemji lir. Anungji kibongji junga kü dang sütera alimaji seneba alitsü. Saka kibongji junga meyangertera bangla, aser züngsemtemji asenoki mazüktera bangla alimaji mesüngjemtettsüsaji. Anungji, alima tiptema Tsüngremi mulungba ama azüktettsü asoshi, kibong nungji kanga dang temulung agütsütsü la kechiaser kibongji alima tongtiret lir. Kibong jungra bangla, item kibongtem aliba alimaji mejungi malitsü. Tasembuba nung, Khristan kibong tajungji arogo renlokdaktsüdak ta ni shiner. Mesüra bangla Khristan kibong tajungji arogo asoshi tongti tenüngiter ta ni shiner. Arogo nung kibongtem junga lira bangla, arogo nung aliba kibong züngsemtemji junga lira bangla item nungi adokba nüburtemji arogo asoshi teyarir tajungtiba aser item nüburtem jagi tenzükba ajanga, arogo nung item nüburtem jagi arua agi tenzükba ajanga arogoji kecha nunga mejemi junga bener oteter aji. Kechiaser arogo nung züngsemtem ajakji kibong nungi adokba züngsemtem dang lir. Anungji kibong environment mejungra bangla, item nungi adokba jagibo arogo nunga jangjungtsü. Anungji arogo ajungtsü asoshi junga yangertetba Khristan kibongji onsara dang tongtibang lir. Kechiaser arogo junga alitsüba, arogo takok angutsüba, aser arogo rongsen rentsütsü asüyonga ka ita alitsübaji kibong nungi adokbatem dakji dang keta lir. Kibong jagi koda contribute asür, kibong jagi nübuji koda tajung agütsüteter, Kibong nung ya atuba rongsen jagi koda aji arogo asoshi tenla agütsür, iba dakji dang keta lir. Anungji arogo asoshia ner kibongji kanga dang tongtibang asütsü. Anungji ner kibongji junga ayutsübaji asenok kanga dang tongtibang mapa ta asenoki agizüktsüla. Pezübuba nung, Khristan kibongji taküm rangben renemshidak tesem ka ta shiner. Taküm liba liruba ajak tenzükdakji kibongba ya lir aji. Taküm kaji kibong ka ajanga alima yaro. Kibong ka ka nung dang asüaji. Aser taküm tebiyongji kibong nungji dang lia tembangtsü takümji aji. Anungji taküm kaji kibong nungji yanglutsüla. Asüdang idakji asü aser kibong nungji dang tembangerji nisungji. Anungji kibong nungji takümji yanglutsüla. Kechiaser taküm nung tongtibangtem ajak kibong nungi dang asenoki angazüker. Taküm nung pela litsübaji kibong environment dakji dang keta lir. Kibong environment jungra bangla takümji pela lir, aser pela litsübaji idak nungjagi angazüker. Saka kibong environment mejungra bangla jashia dang alitsü, aina toa dang alitsü, aser jashia aina toktsübaji idak nungjagi angazüktsü. Ano inyak sangshi maparen ajak kibong nungi dang angazüker aji. Kibong nung, na, jembi shinüba yimya. Mesüra bangla kibong nung aliba züngsemtem jagi olangla mapa inyaktsüba yimya. Mesüra bangla sorjoktsüba mapa, na, item inyak sangshi ajakji, item mapatem ajakji kibong nung jagi dang angazüker. Ano taküm sentongtem yanglutsü asoshijia, kibong nungji koda asenoki yimya sübar. Iba taküm sentongtem yanglubaji kibong nung jagi dang angazüker. Katika aküm tsübuteptsü, mesüra bangla meimteptsüba, mesüra bangla ochi ashitsüba, tesenatep tajung ayutsüba, ajak den kesasa alitsüba, aser sarasademtsüba, Tsüngrem tsübutsü, ano taküm asoshi nüngdakba aika, ibala mesükba nem aika, kibong nungi dang angazüker. Ano kibong nungji, taküm indang jenjang, the value of life. Ibaji, kibong nung liba liruba nung jagi dang angazüker. Aser ano taküm tetezü, meaning of life, ibaji kibong nung jagi dang asenoki angazüka yanglutsür. Kibong ka nungi, nisung ka taküm chakla yanglutet. Kibong nung asenok koda liba lirur, koba inyak sangshir, koda chia chimer, koda jembi shinir, ibaji ajanga dang nisung ka taküm chaklaji kibong nungji yanglur. Aser ibala mesükba aika kibong nung yangluba asenoki angutsü. Kibongji taküm rangben yanglukta. Anungji kibongji kanga dang tongtibang asünung, aji kanga dang junga asenoki ketdang asütsüla. Tatemsa pungububa nung, Khristan kibong kaji Yisu Khrista tesangwa angudak. Mesüra bangla, kibong kaji, Khristan kibong kaji, kodak kikümbang ta ashitsü akok. Abijemtsü Shin tapu 22, tokong 6 nung, tanur ka pa aotsüba lenmang nung sayutetang, aser pa tain akümdang iba nungjagi mepilatsü ta shia angutsü. Iba lai indang ya aika dang shitettsüsa lir. Saka asenoki yangi angatetba kaji, tanur asüdang yongi, tanela jenjang, kibong nung alidangji yanglutettsüra bangla, liaodang kenken alangtsü akokako. Kenkenbo tatiya nunga tsüktsü akokako, alangaka iba Tsüngremer lenmang kodak lenmang nungjagi mepilaji aser. Tanur asüdang asenoki kibong nung nisung ka tanela jenjangji yanglutsütera bangla ibaji kanga dang tongtibang. Koba kibong nungsa, kibong environment ji, Tsüngrem akümtsübuba, Tsüngrem indang tesayuba talubusa lia, Tsüngrem tenzüktsü tejangraba lidakja yanglutetdir, idakji aliba züngsemtem jagibo, kodak adongtsü lenmang sadem sadema ngutetera nasü. Kibong kar nung iba environment ji masü, saka alima indang tangatetba environment dang süra bangla, Lanua nungi mesayu nung, aser lanua nungi iba lenmang nungji maniok nungji, item jagi kotak ajangzüktsüji tasak asür. Anungji junga yangertetba Khristan kibongji kotak kikümbang asütsü. Anungji kibong ya onsar dang tongtibang ta asenoki angatettsüla. Ner kibong nungi dang kotak ya tutsü. Ner kibong nungi dang molungmi aotsü. Anungji kotak kikümbangji kibongji asünungji ya kanga tongtibang ta angateta, asenoki kotaki aotsüba environment kibong nung yanglutsübaji kanga tongtibang asütsü. Tanemi asenok den taküm asen Dimapur Ao Baptist Arogo Omen Okila kanga dang temolang ka agi, kibong ya kanga dang tongtibanga ta shitsü merangogo. Aser kibong ya kanga dang tongtibanga ta shidangji ni kuli kar ashitsü merangogo. Kibongji kanga dang tongtibang, kechiaser kibong yabo shia aruba ama meimchiri masü, saka Tsüngremer nükjidong tajung asoshi temeshi nung Tsüngremi tenzüktsüba lir. Idaki Tsüngremer sentong tajung aika ataloker. Anungji kibong ya kanga dang tongtibanga ta ni shiogo. Tanabuba nung, Khristan kibongji alima asoshi tongtireta, alima nung loktiji kibong dak tuluka metaloka lir, kechiaser kibongji lawa tokra iba denji loktija külemi lawa toktsü. Saka kibongji jungra bangla idakji metaloker loktija aji junga alitsü. Anungji kibongbaji lokti tongtireta ta shiogo. Ano tasembuba nung, kibong ya arogo renlokdaktsüdak, aser arogo tejakleni odaktsüdak ta shiogo. Kechiba süra bangla, kibong nung züngsemtem jagi dang arogojia bener aor. Anungji kibong nung züngsemtemji tajung dang adokra bangla arogo tejakleni bener aotsübaji item jagi bener aotsü. Anungji kibongbaji arogo asoshi kanga tongtibanga ta shiogo. Tasembuba nung, pezübuba nung, ano kibongji taküm ka asoshi ajak angazükdak. Alimar inyakyim nungi shir, tanelar inyakyim ajakji iba kibong nung jagi angazüker. Aser taküm renemdak aji ibai. Anungji kibongji tongtibanga ta ni shiogo. Aser tatemsa pungububa nung, Khristan kibong kaji kotak kikümbang. Aji asünung, kibong junga yangerteta yanglutsübaji kanga dang tongtibang. Aser aji asenoki angateta inyaktsüla. Asenok ajak yagi kibong tajung nung dang liner. Saka kibong junga alitsübaji pa sasa agibo kodanga masütsü aji. Saka nai koma yanglur, iba yariji dang ner kibongji aser ozü kibongji ajungtsü. Anungji kibong yabo kanga dang tongtibang kechiaser, idak nung yagi dang tajunga tamajunga ajak tenzüker aji. Yabo asenok ajaki kanga dang junga, tenoka, repranga, anabalotsü merangdi. Kechiaser, nai ner kibong junga yangertetra bangla, aser nai ner kibong junga yanglutetra bangla, na dang tajangzük asütsü idakji. Anungji, asen arogo omen dakji rangloker külen, taküm küm yabo asen kibongji tashi tait Khristan kibong ka kümdaktsüba küm südaktsütsü asoshi asenoki merangdi arung ta iba o tatsüka ajanga asenok den ayongzüker. Tsüngremi pa o ajanga tangashirtem ajak maneni moajang. Sanüker olaji anga, azüng ayaktak arem nung, sangki nungi jena aoba, pai samaba sanjadaki, samartem aidakjang, menen nungi anir arung, nemzüba puraja, Yisu dangi anir arung, tesamabatem bushitsü, shibai sanüker yaritsü, temokong nungi agütsü, shibai kü dangi anitsü, samartem aidakjang, menen nungi anir arung, lemzüba purajak, Yisu dangi anir arung. Wagi arem nung tenem nung, parnok asatepa anga, O Kibubai ne den jembir, wang kesantem bushiyangma, samartem aidakjang, menen nungi anir arung, lemzüba purajak, Yisu dangi anir arung. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne tesüngmangtsü o asoshi ne tenüng asanger. Alima nung na onok nisung shia kibong kaka nung toktsü. Aser iba kibong nung ya onoki Tsüngrem teinyaktsü aika dang lir aser iba ya kanga dang tongtibang. Anungji taküm küm Dimapur Ao Baptist Arogoi tashi tait Christian kibong ka dak rangloker külen, inyaki majang inyaktsü merangdang, Tsüngrem na onok den tatemba liang, aser taba kübok aliba amangba purtem aser kibongtem ajak atangji tashi tait Christian kibong kaka küma yangertettsü nai iba taoji agüjang. Ne tulu asoshi ne tenüngsanga, maneni Kibuba taküm Tsüngrem onok ajunga iba nung ya rangloker inyaktsü merangdang, nai onok yariang ta ne ket nung benanga tokja sarasademer, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.